Сахабын дэнэр буоллаххына, айыы-хаан аймааны аһаргыс сүрэхтэн. Күн өркөн ууһунуу көмүскэс санаалан. Сахабын дэнэр буоллаххына, айылҕалыын алтыһар, аһаҕас дууһалан. Сиэри-туому тутуһан, сиэрдээх Сахабын майгылан. дэнэр буоллаххына, урааҥхайдыы саҥарар, уран тылы тумнума. Сахабын дэнэр буоллаххына, олоҥхоҕо уһуйуллан, охтон биэрбэт оҥоһуулан, кутун-сүрүн кыаҕынан кэхтэн барбат кэскиллэн. Сахабын дэнэр буоллаххына, өркөн өйүн күүһүнэн, өлбөт-сүппэт аналлан, саха мындыры бэйэтинэн самнан биэрбэт саргылан! Быраман сыллартан саҕалаан саха киһитэ барахсан аал уотун оттон, уот иччитин иитэн, арыылаах сиэлинэн айах тутан, айыылартан көрдөһөн. Ийэ дойдутун иччитин алҕаан ааттаһан, тыыннаах тылабынан тыыннаах Саха тыла хаалбыт бу сүтүө сиргэ диэн, симэлийэн бүтүө диэн анаан этэр этилэр, аанньа ахтыбат этилэр. Оо, ол эрээри, кэнэҕэски кэлэр сылларга киһи барахсан билиэҕэ, тыыннаах буолар инниттэн тыыннаах тылы туттуоҕа. Кини эргитиэ сүтэн эрэр саха тылын сүмэтин, ааттаан-суоллаан көрдүөҕэ ааттаах аптаах тыллары хомуйан холбоон булуоҕа хомуһуннаах хоптоох тыллары. Өгдөҥнөтөн көрүөҕэ өһөгөйдөөх өстөөх тыллары, уура сытан туттуоҕа умнуллубут ураты тыллары, кистээн этэр буолуоҕа күүстээх сүрдээх тыллары. Уот буолан курдуулуур уус тыллар умайыахтара, күн буолан ньирилиир тыллар этиллиэхтэрэ. Сиэрэ буолан сирдьигиниир, сиэрдээх тыллар иһиллиэхтэрэ, тыыннаах буолар туһугар тыыннаах эйгэни салайар сахам тыла сайдыаҕа.